Дача тут чатхан чонун көбізі шертаман май айнан үлікін еріндік отыртып саларға қарасшы. Бүгінге муксун чеснок саптары шибіргі сантиметр жа өз барғанар. Помидор, перец, баклажан таза пасқада өзімнер на орынға көнігіп күз тартынып алған болғанар. Шипоздырықты ағбындағы көк хайы арбита дачыларды мүндір кезек теші апарбысқан. Улық саланын тұрғағы сенінде пуз шолынды пірденемі бүдін қалғыспан. Аға қузы қазір шел күзінесі дабин иргесіденір еңдірілгенір ағы салалары сынғылы парғанар. Бұ груша ағызы пөлматып шақиқтанған ше олда мүндірге прайыс аптырсалған. Бұ ағыз шақсы шылды 10 күні груша пержан. Ирткен шылды ол тынадыған пөл дачы әзі көп груша ше паларға пөгінген. Ше ол сағы столбин парғадығы. Бу позрыхта ирткан мүндір аны прайса апарбысхан. Амды 4-5 күнік мүндік кішежік грушалар шерді шайлчалар. Абрикос, черешні харығыт ағыстары өді құру тұрғылып қалдылар. Налы тұғылақтан апасты бысхан көк шестік тері шерді шатқылап шалар. Бүл ағыз шестегі қыр шоқтанар туып барған. Виктория көместан айылы бұ қалды. Шешақсы сығыз беріріне әзініз шоғылуқ. Амды мүндір соңын пасқыда шестіктарына сақтерға келіспіз. Шер тамағын дачы әйлері қысқы тоза пойлы шедер еді өскір паларға қарасшалар. Мүндірге өзі саптырсылған муксунарын пазы пасқыда өзімнеріне көрі кізлірінің көңілері саңай түс барды. Таші пүдін сізден әрқайспендір. Ну, ранеткілер, яулықылар отырған, ну, түзірі түскіліп аштыр. Ну, и помидордар кемес, ну, үзілігді паштырдар. Ну, яулық айтпан, ну, Хайбрик из ним, ну ранее только чехол поштер, фаза, ну кем-нибудь да и сиденьки у солдат поштер, ну прав, вон за тон хайпиндер. Шайғы ортызында улым ашырғыстық болар шықша сағым өзімнеріні қатып отырцаларға тұс бар. Шепустың расадызы пазы шоғыл, халбан, сат паларға керек. Мұндық керектір соңнан палар пір әкілі көдіріл барыбыз шалар. Хайзы дачылар әйлері пөн пазуқ тоғызға шапсаны бастылар. Помидор, капуста, өкірсі немелеріні қатып отырцалдылар.